Cheapma go se go háling changóch me se món matematica tíomh mó inne. Tá men seo I gclos na scoile in seo ar spidéal agus tá tóireacht cruthanna dhaltaí. Agus féit tusa seo dhéanana I do chlós féin chomá. Mar sin, breanú mu tart agus cinna cruthanna dhaltaí eiceanmuid. Ó, céir dá seo? Cimid tíomh atáir? Tíomh amháin? Cimid cúine atá an. Ní léon cúine. Mar sin céir dé? Is cearcail atá an bhá. Nis cuairteoid tuile cruthanna. Tá go leor líon sin seo ar an gúirt cisfeile agus fan go bhfeicimid. An nálíonn sib éon chrá an seo. Má bhreanaí mu ar na línsa tá buí, cén chrá atá le feiceáil in seo. Tá cheire híomhar, tá cheire chúine, tá cúine seo, níl na tíomhann ar chomhád, tá péire níos faide ná an péir eile. Cén chrá tá an? Drenalóg atá an, cínte! Ítach a leog. Tá mi sé cuairtú tríontán inis. Meas tú cá bhain ceann. Cé tá sin? Tríontán ar dhéan na scoile. Haon, dó, trí. Tá trí thiomh ar tríontán. Agus tá tríontán an sin ar dhéan na scoile. In ceap seo bhálam ullmhchra a fháil. Tá me go le cuairtú ullmhchra, agus tá ullmhchra cinál cosa le cearcail mar ní léir a chéamh amháin, ní le chúineán ach níl sé díreach crín. Ullmhchra. Meas tú bhfuil an ullmhchra hálann seo. Cé é seo? Ní léir a chéamh amháin, ní le an chúineán ach ní ullmhchra tá an, is cearcail atá an. Ní cheaping bhfuil éon ullmhchra in seo I gclos na scoile. Cé nach bhfuirmuid ullmhchra in seo, cén dochar. Leanúid I rá agus breanúid ar géad chrá eile ar a lista. So fuinmuid cearcail, fuinmuid dronalóg, d'aimsimuid tríontán, ní d'aimsimuid ullmhchra, agus an gceamh seo bhfualam le cearcail a aimsiú. Le cearcail. Cuimhir sin, híle go rácail le cearcail. Mar sin, fuinmuid cearcail hána, nis tá ar le. Cad a le? Tíreach síos a lár le. Seo cearcail. Cluisim thú rá, seo cearcail Déanann Orla. Ach má bhreanaíonn muid go grín, feicim muid go líonann seo síos a lár á bhris sé a rá le. Mar sin, tá le cearcail ar an taobh seo, agus tá le cearcail eile in seo. Fuairmuid le cearcail. Iontach. Seo dá mu listanis. Fáin go bhfeicimid. Tá an cearcail aimsí ein, tá dronalóg aimsíthe ein, fuairmuid tríontán sa gclos, ní raibh líon ullmhchra a fháil, fuairmuid le cearcail, mar sin tá muide I cuairtú cearnóige. Agus céir is cearnóig an. Cimid tíomh atá I cearnóig. Cheire híomh, cimid cúine, cheire chúine. Agus bhfuil satsa cin tanam atá an uilinn atá a chaon chúine. An dron uilinn. Nis, tá an cheire híomh ar chomhád, cílann sé sin búiltead an fad céanna. Agus tá an tálíonn seo tá cearnógaí farsing sa gclos seo. Meas tú bheicimid céiméid cearnóig tá miseanna aimsiú. Tá cearnógaí thuas an sin. San áit bhíon daoine gimmert líróid láimhe. Tá cearnóig mhór in sin chomá. Cé é seo? Tá cearnóig in seo ar a tála chomá.
nógin seo freisin. Nílas cin na cruthannaí a daimse muid inniuh. Tá me chósásta leis an obair sin ar fad, agus bíoh tusa i tóiríocht cruthannaí agus tú mo a sprí chomá. A chanistíireach, tá se ná mam sa go isteach tíiste.